Kitik asa ukur lit, kata Dibata si siap man banta, emkapken i ja ndai enggo ras kita ngogesa i bas Masmur 37 ayat 23 seh 26. I jenda emkapken kemalemen ate orang tua nina. Jadi, enggo ndai si oge si ndai i jenda, lit ndai banna jenda 10, enda emkapken bagi kata bendahara PJJ-nta ndai, pas kal kuakap. Makana memang adi sanga kita kitik denga, kita mbarenda ididik orang tua, kita ipekena-kenana. Jadi gundari adina kita ka enggo kada harus pekena-kena orang tuanta si enggo lanjut usiana. Jadi, adina nandangi orang tua si enggo lanjut usia enda, mesera kal. Maka mesera ningku, maun-maun pas pe si akap si turiken.